Utubwate sensemo yemitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital wega sensemo ya YouTube na bako tonyora Ndizi TV News yoko chinga kito tweet ati Ndizi TV News wega kerengeli kiao genda ko gituma gutira se namba irase skini ya igora gona akididi ba ya bana ko kwariania asenjera ya bene ono tigangyo mugeni one libaga ara manyikani goja so ni tumara goteba ni goroye mugano oye karibu sana studio wana bote mwanji mulianingo tumara gosuka gochibosyo asante mwanjo murigereria Ndizi TV nchasa marieta ngoro kwa Lydia Sophie nara marieta na yogosani lakini asa marieta na kamiri nche ngoro kwa erieta Lydia Kemto Aburi nara marieta kamiri oranyara ko bagokondiyo Lydia bono Lydia ningani oteba na mwaka kyo kwebore durani ngai kwebore tu asomoro biri umwana nche iwana ibore tu asakro kya mabundu aria kya mabundu ere kom otirero gorake go se Kristo Marian go chirogorari no kya mabundu primary yani kya mabundu secondary nonka secondary ere waito no ne ibore tu asomwa kore 1985 tarehe 1 Januari moji kyo kwebore bono mendo bono takara kumana kwebore kya mabundu ali na baponda utakama tato mino na mamo mino aba kwebore tasemia ke yamage tato mtakoro kujarsi aburi nera nabwate nikina mwabo akoro kungambuya kerote to munyore kya mabundu aria aibori umbuya nkai amarieta yakamiri jarsi aburi mugaka na mamo mtakoro ku Agnes Nyabonyo rero sobere uchimangaria esa manga isechari oneri kwaiboru akaro kwaiboru mina nayo monne ose nayo moke ase family yo mwako min ninte to igortu abana batano mumro monene naro nari kubwati arafu na no musike naro kumbwati rasio mumra nande no musike naro mokobati bono kwaiboiru ase amateye kwa chakire bogima kwaiboru mwana moke ntono to tenga igwa chite skuru Sophie ikerene ka tumeto monta iboiru ngo charu skuru na boto tenga kwairu skuru igoro ye skuru era nchemuna na iboletu nabona anyorete seito mwana undi bwenste yo kwairu skuru ase kenyoreke chetindo chi mwana undi bwense yo chi skuru sengincho minto esokoro yane bari konya maru na minto boigo baonia maru umuchu yubono urikoro kumuchu mugaka bwensi burenga maru abatari kwenga bari ko wana ntuna twarenga bana batano ndetayo renge ko yani orenge ko oire to school no ni nansa ebona kwebore bone kwanya tini kwebore tu asomoji bwa maru ene bore to muchu wa maru ando muchu orengo mutaka saidi yani muchu orengo mutaka saidi paka ekera nonyo gweta no muchibo muntu ogo itu kapisa kyaba gwachire ko ibegento kero gweta iga usengende kwa ari gweto chendo chogochi kwamanya gwitu kyaba umwana abana aba bagweta sika baraba ibi abo simutali abaibi asengencho yogo chabu na bintu bintu iwana kwota no botaka no kwa mwana kuirete na tuje school skuru atincheti no ane nasali mundo none skuru tojeti none nasali tojeti ane nasali tincheti akiona se miake irende kwa iboiro toje skuru kyara bone skuru na yale ko irende na ko gusukia matuko ingi kwa ro kwa rende toje skuru Sophie karo iboire sensabedi akema bona bano ntuga igamuna abantu bari ko se tubona twainga yabataka no nyene ndagira yokuri yabwa yarwo twara bokom sengencho kwa kanyora tata atindete mama atindete ekenyore kino anka abatindete chisegi nande teni bono ntubuna twarenga abana wakati mwingine kanyorore nga seto maruta arengo amaru agatokire seto nechanga lakini ntu akaimukira sengencho yenchara twagende michi yabantu wachira umuntu nando chokwera ngori kairo wachira umuntu amachi bibengima mago kwali kairege komberta no iskara use kuimoka kwenda twende mechigete yarenge kwenga yamanyikaine sana twenda twa chiroche twaganyirira abantu banywa marwe meseke twikaransa asiga banyu baroberete banyu bakura riri aterekire meseke nsiga twamenyoka ntwarwanire meseke twari meseke eri twenda anka twachikurarira ikabona ku ikikaira tuje school nakikiagerete tinaenda school na ndanene mono nchino na bible yambante at school ngentoki bono mbangirete school twensi minta abana batano bono kuruga tukamanya kwimuka ka tugateba bono yaya tigatogende muna minto yarengangine town umetikia mabundu ere town nende yangene town
wana njegete inkaga igatokore togwetamne byo biri michi abantu twagenda ase abantu basamwire ase eng'encho ya enchara twachikorogota ebituma twagenda ase omong'ina gete ng'inyori tosimigete amaemba twagenda koiba amaemba ari twacha twaiyeka riri naende twaiyekire iga tata oywo naende twaigwa oywo ase eng'encho aye ngomotindi twabwata amaemba ari twarumbereria bono onye nono obong'ende twatora korwa mogondo kwa omonto naende twarumbereria ase eng'encho togoika kori goika goite okonyora endagera twarenge egasi enkong'u sana ase family yaitu naende mwarenga abana batano naende twarenga abana batano konyora endagera naende tari intwe batano boka abana bamura omwa batata abana bamura omoisiko omwa batata abarengo bono twatumbaine minto mumong'ina baba ntwabwate nyomba twari korara enyomba ino yaenge bono nere esente abana bonsi ipi bomochio omogaka abachokoro bagocha barara mumong'ina bono so gwate tuje sukuru no ne yoboroso no ne secondary lakini bono emyaka erende watero utakambwarengo ngaigwa chiete gochirende karomwa mokare korigie bintu rende mokori ngwajito gasuko chiande gosino kwaberete karende oningari kutomotata kumanya mwana orende ngaigwa chito town muna yarengani seng'encho yokwerigeria twachagete kwenda town twenda twarigie endagera town tokorogota endagera aita tonyore yani tonyore echokora no maite kawaida kitekori iwanto tena ukabe chokora tukachaka tukaenda town twensi tukaenda tukabe chokora utatibo mwana umito mukogota bika mukaenda bona abana bane mukaenda koba echokora se mujubu boso bana boto koimukiche chwara twatebania yetera ini eri ya daraja kwasabirira obwomena ndogwanchi okorutera kiairo orabugete pwe goika korutera seng'encho ogunde tokaera oenda ochorera ni ebiasi biri ebigondo bire biteire ose nancheng'ete eruti eye nchora chikabechi chingundo chitugutire chingoko chiri chipwete market yari bari bakonyenya bakanyanyire batu ebirenge batu amara batu bekera masakara twenda kuri so wakati mwingine nali hoteli yachi tekurukutiru munja atokonyete sana tiru mwelia abante bari gocha bacha kuri ndagera after barira amapaki yari agotigara twamanya kubekera twari kunyaruke chakachaka twabekera isakara rimwamu twimurira nibo safi eti bintu binoche muna muraragera murute mauga yechingo kacho konire twenda erera twikaransa twenda twachikori nabo twakine tubugimobu ginda abantu bacha chitachiri batebgu abana omuchio nyarebe abana abakoro barerimbaro naragenda oboreri achita chitachiri echine naramenya mumuro mtere munarengo mumura monene era akabera busongo era akabera town era bonege kiria ko nyumba ke gamu akanywe gamu isho na bakure tobo chokora list irimo agajire asita oni gokora wachokora bonde usikwerigeria mwaka ndi mara wabanga gosebone mu mete ni tawo ntwarankwira na twarenge nkamara goba bati ukwenda nkana na so kurara tarengoro muna to kwenda kurara tato chakirerio osenya twanyora nanu bwasi butwachora toli tato chakirerio nando siarire byasi biri byonse guchisiko bono mulembe torengoro ukurara kwarenge 50-50 na utwari kwa nemichi y'abantu twara ngina naro uri kuro kumunika muke yanko yane no twagachire sana twarara rengo mungino muya sana nero gatoiro burara wakati mwingine anko twarengere ndagera twarara bo kimambi nande twachaka nende safari yo kwerigeri tukaba to kwerigerigo no bareri umuro yo minte gaika akanywe gamu mpaka agakwere stage iyo monne era akanywe mpaka gaika agakwa stage yari gamanyekaine munari Yahudi nanda sai gamuna chigari chibaso che stage ine oriri Yahudi nkajara gotebu akwete kali igo gentonko otebye aborere no borimo utaka confirm okwenda ari stage ubona kiri Yahudi nara uri umwabo sofi abagotebu ya akwete kali bono igo mwagachire mwensa kinera era enda konchika mpaka gasiro mabwende mumuro minto gatatu yani umwese na ro gatatu nera akaba okwenda oboreri mumuro minto kane oyo kane agachaka obachokora ondo mwiro chikorarera umwana uyu minto gono aro mumurara kinyi muntu mwiro chikorera boy akabokorera akabogocho imupi gusakara bubere market yari utari marago bochi chari ndonyore gento chakuri akaboko nyagochencha chenchi ubugimaigo ere nera akabecho kora town intubana twenga besika twari kunyakuru twenge twakonya oyo mokogoti munanyore tu uruwere bugachaka
muna mama atindete na kende umwana uri okora sempiri yaciarire oika tauni agakwa uyo mukogoti bo era gasiri umubwaye tugatigara batatu aba batatu twasturagirwe ubugima tokwenda oboreri tokwenda ganaria iyo miaka ng'onye gusikera bonare ng'ani miaka 14 utagiye school school tincheti yaropi wana rende umwana uyo minta akaimuka 2007 kebaki agateba chichokora chirwe town kebaki ekerabeto umugambi chichokora chiende chikore chiende school abantu bakaimukia chichokora chiri bakachiminya kikurwe town chikaenda chikwende school uyu minto akamanya kuirwa kaburi kiara abari kuirwa buri bunga nkirasire ngakwari kanyoro tarache town uri agateba endo ira ni we school yoso uri agateba nari ngikirasi sana abwa sata chit school no nonya akabeku sana akori interview akabwa abana akongeresa itabane aitabana abwete agategona remain 5 kiagera kwa kutorabo bia aibono irana 5 obero kuru 5 abu akabeka riru akarigererie gitabu akarigererie kiagera tari uwanja ariko becho koreta ugo takabwa ariko gera akaende town akarigererie gitabu keria akayeria mariga akaborio monene nkonye mbwatesi so mi skuru ya chirabu yabusa umaito mumuro yo mtaka soma agasoma na nchibono na ngainire miaka 14 15 yeje 16 na nyoro musani ongero buri wono kwanyoro musani ko roborito ndeka koreka lakini kwa ngende town ndende kwa nenge town no town no tumirana mwangero borito ngachanga nyoro mwana kuna nyoro mwana mumuro yo minto ngere kwende school ngachaka kwenga maruane kanange kwenga sino kate mama tigange kwenge busa at least nanyora chibesa naguru mwana ndabe inange kwenga amugambi barasanja arengo kaiwe barasa ngapusa tincheti ngachaka konia maruane akega basigari bagacha bakambwa tana kamwana kanari kabwate chibiki bere bacheti ko nganyambe kero mwana none yanga bakante mama pepa mtoto twende kabwate mwana nakatamba na bwata kasini ngambe kaiga tukagenda ebuseri niwere nyumba mutungi umugima konyora tina none shiringi dina bwatu na irume ngabere meteor day lakini semeretinga mama na baitara oni buse angachere chibe ngo chukwenda ime bantu twabwate twabange umugambi ogocha goteba abantu aba bari babwate kuri kenyero kyane kaibari aba akandige akarigere twasi akange no mwana wanda nakamwana akandige rine na arenge tari munandi gabona muna na arenge munoruko matoroko arafu no kurabuka muna na arabugete akandige kiri bono arabugete no bwato mwana kwairo mwana ndabugete bono arabugera kabisa bona arabugera nese nchoro chwana wikastura gondi ndagira umaite umugambi akamenya ko ndamingane yamagante bimirundi kyare narenge mirundi kenda kuchiga ikasoka kuchiga nkare nkamanya kuchaka kulira ngabori kakunda mirondo no nyatiganirumi kyagirunda mire bobe nande muna kusanga nande mirondo nkiranana lakini ngabe ku mwana gankalira kuchika kyara ansoge tyo kunda bono so binataka ora bwatera butora na somo tumukomoke no mawuta ina bono mugambi okora mire mirondo okorusiri mirende ejo totebi kwendera ko totebi mwajo muri onu gwetena so byandate otwerero muganoye otebireta jete skuru endo kirita na skuru abotaka ana marungu enkwalenge so nando ikironyorero mwana obwatiru bono mugambi omokonyire na tajieti ko irume n'abanyanyimbo kwina turase ndundende yakabere adutena ngikyagendere gotosuka endera ko badi muroberio bo muganoye Yesu mwamba imara Yesu nimejificha kwenye mwamba nimejificha kwenye mwamba imara Yesu Nkuriole nyumba kugura obule mukugura ugose property management tuwe chanda nonya ekiagira Green Track Estate Agencies na bwabamanyi bwamanganaya asigi kigitambe no bale ime yumuchukisi asamagacho Ahuru Plaza lirongolia gatatu room number 307A gusoba kiresimi ase namba enoti isano ibere mara kabere inye noti isato isano nemo Green Track Estate
Agencies banyore bakwangwerie okonyoragirio tagete Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byokuiga kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chibirika cyukoberia mache DVD players chi machine cyukogingira ebirobu byestima bichi ina power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chukisi, asinyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Na boko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Mbemano mwajumuria karonda ta kubwa tumoro biru mugano ne karodore na Lydia Sophie auto erro mugano ya sentu ndende ntangani na auto erro to tena taje skuru anabona duirenda sentu ndende yakabere ato tebina Lydia bwazi to mugambi ojiro muramire mironde ningani andre to tena kero mugambia muramete wono ko mugwato kakarikyani ga bwate tu esali ya marwa Sophie wono mugambi okuramire kwa bwato biru to tebe ngo kiyaga mugambi kerandama kalira guchikambwa to mwana oli no mwana yabegetaga pepso alinde bosa ngatira nere nkolere para gutira kaburi mugambi uri kakonda memerondo no nyatiga ngenda nsi lakini ngatira mbakanka mandi ya akamenya kulikali ruba gateba bali mwensi mo kwenge kenyeru kyane mutoko obisi ngenda obisi yo mugambi linenda obisi yo mugambi na bali bachiete memba achieta baka kuchifaini abantu bakasi Wano lenda kanendo obisi umugambi agantebi aye no mwana omukuru sana aso kwenge kinyirukia kachubwa tokamarwa ya bi ngokonye abona obisi akurangirite saje turangirire obisi twensi nsonsomera ntaira no mwana omukuru aso kwenga maru inchungo konye nganda akabwata agantebi ntaito chake biasara byichinju usekende gyonsi nande ngukobeka ange na police undi bwesi ukokukuna ukokoseri kurtaunia uchichonte akambika police igali mugambi yali kuru kuchifra temo na chitaka rasu ni bagaga mete kanangira taunia gangonya ngachaka bono ngukaranga chinchugu na bekali SMS nero kwate jibes na nkando chingana nya tali erongete na bwate mete ngachaka koni SMS ngaika bono sinkoneri face na Sonic no stage yaringe yakeroka bono ngaika bantu bakonye gusaba chinchu twera chinchu bono nkaranga okonya kwera liuko ndo cha bono ngo bwata asara ngabwata ngatiga libagaliri ngabeka chinchu bwa pesa bono ngachaka butali ntige to mwana oyo ka umwana oneka bono tigere to moibore ntigere to bano mwana tata usemama na atari chinchu kunaira na maragoba asingi yo kumurire ndage ngatiga na kwenga maru bono se safari yo kwenga maru ane no yerere tabu ngacheta we tao ni gana achire kero nda kuna jake kero ro kwatigite kwa nia marwa nkaro barumba ndreto sina bakonya kwatigite nkamba ndrete konyubale abantu beke nyoromba ndrete ko kwenga wana lende nche ngatika marwa ngachaka utali chinchu ukaranga na atali konyara tina manyamangana mange egache kabono after nanyo to mwana yani tinanganya ni kyubugima mwana omutanga nende kwa nyorda mwana omutanga umumuro ngose umumuro kwa nyorda umunyaro umumura wana njegete nka bwatanga koraki nange gutari chinchugwe chinka chaka korora aba murabo nchibono na bono bole ubuli bwaruro kyana ngere gutari bonchu nanyora kandagira kayanali bona mwana ali okuri obuchabu no morodo bwa asiri ngere guchaka gwesibi yake bono ngachaka lende konyora basani anyiro teri chinene naragira bangira bono bangurira no ene sode no ene pieye
bono ngatigana mangane meseke ni busere lakini mumro yero kwetu mwana mutangani narogo se konya twa angeto mwana akarasuka taringa around 9 ngwa munyerete ose nimo na munyorete bono waje kunywa abantu waje kwa pia bona ngere koragira na ngere gwesi bibija bono limontire ko tauni nyore tato chire barwani na mama orutire chubunga kero mwana kera marwetiri to bari ko yakiro mwana ga amanyinga bimbire gocha wakire bono mwana oyo oyo moke na ande nali abwate myaka 3 mwana oyo siro gosana ngo somali na ncheme yane na abwate kirianda munanta asomete nilikuwa nataka mtoto wangu asome ngabwata ngatebe ntongo korango nganya kuruka gaiga ndigie nyumba mwanya no mwana ngende ngacha ngaruko mwaka ukuruku 205 tarehe moja ngarunka nkagenda komenye town umwana umwe mwire nyagitari alikuwa nyote na umieto sebasenjara ngo kwa mwire nyagitari sebasenjara ngo na alikuwa ira mwana nyagitari na babete yo timuri kinachitaka bwe na bwene bono ngachanga kombo nyumba ya 250 ari milimani ngaenda ngagure surie chinju ngachaka ukaranga chinju mukanda no mwana wana tukanda no mwana ekasi myane nalingo tukachakira ubugimansi kaire chibuni kwanza none buni njalingo ngachaka kwara chianga cyanense kurara no mwana nsese samara basi ngaraga abu ngachaka konya gusikyo ubugimangu karanga chinju kunamya kitau nacha nanya chikase nakane nyuma wana nanyora abaisike bamenyete randi abaisika babesi beti bija kabisa bagutara buti bande isofi chinju wechi okoni chiko kokoni njuto koro kimiro ora jego kwa bosemi bana bangero bosemi wano ngachaka no nyengo karanga chinju ngachaka kuiburukani biashara wano ngaranga chinju wechi no nyengo chioni nchigo nkoni umuntu kanda ngeiri na ndi bono na mubiro yo taera tigangende nkoroti ngende mukonyegera ngebese abasika barenga igaso abasika na bangi barenga saidi ya batano iga bametera ndi bamete nyumba rumwe ya bagutara butuko wana abasika abutoka bato gutara na barabara lakini nchase ngenje yo mwana tina arenge ko baginko genda mono anena mono mugasona aliko gutara igachega ikamugase na ine ngatiga ngachaka linde naenda tauni butuko so bugima bukanda bukankongera biashara mbigete sibiko konga mamega ikabona betani na tata ukire mwane sister yane urwalire ukire mwane bono bugima bukanda bukambera tight kabisa endagera konyora ikambere gasi mama arwar tata kiri chinta tara kunchia TV ndagira ata kiri kuri bone ga PD agere minyoke ga nari asingi ukweoni agere nkonyere mama konyere ni sister yani muritare ngo mwanto tena gwatigire ko ni chinju gwa abaisika bagotebiri gwajagire kweoni bona chakire bono muntu akunangeri twagenda wakati mwingine kwanda kwanyora umuntu aita umuntu okwebesa so wakati mwingine umuntu okwira ukorere bituko ugotiga uchiabu na besta okwa okongaina koiro gotimeka besta okwa ugotiga uchiga bone kamenya kombere challenge ene naso buma erina etananire gaika paka nkarubo ngobwana bono bwekeresi mama arwarite sister yano igwiro mwana no ari mwana mbango sieke nera bono kaneliogi nera etuborito no muntu mugako nyatara sokone betanito no mugako chire na abana gaiga babi mama arwarite nkatejo nyombango sieke mwana nimbwata natakira achake school ikire myaka ene nkari ngateba nkuriye ngori ngente kiagera oroche naenda no town kwanyora umuntu okoira wakati mwingine kwana na marwatinda magenda nere bono wakati kogo ikario sino utaito sakwebese yao umuntu bwato siaro kugutigaga ikambera matemu amakom ikambere challenge enkom patinkamina na igo kamina nanga ikanga chaka ngatwara stress ngachaka bona ndi kunywa mu side ya aria matanga nali ko bono watware birengeri vinge bono waje kunywa maru no na atware bono kunywa maru andonsi egera siri ubugima
ege kankunywa marupa nkonyore kana ndaire no ni tau ndaire street ntindete no mugaso no maambi mburukanitie changa nkobeke kuberieri yaba indieri ngamachani ndegete era stress ya koreki Esire. egera stress yesire so wakati mwingine agora no ni chiwa ni san spirit test chindo na ngeburukani n'abarebi aina mbali Ndio kero enderete kana no enderete kwa oni ndi. Bono gose ninga enderete bono kwa. Bono ngeburukani n'abarebi mbali ngine igete ngerusi moyo paka ngaikankaranje bono bugima bwana bwa koreki. Ngaikankara baka no kurwara na koreki na rwari. Ngo ichoreri ngana rwari therapy. Ngaikabono nkweru ngerusi timo. Bono ngoge. Bona o maita sibren ke bia o ime na no rwari. Maite ngani rwari. Ngaikabono. Bugima bokoma pa. Bwigete bokoma bono pa. Tukeri monga imuka. Ubirangere bigantanga na biganta inko andandi pasta. Pasta nsabire. Ndigi elioga itali chiombenyi usenge ngente. Emechande ya mbere iri mengi. Okweyo ni okwega ndoche ngatingo cha kunyara. Wikiri bona siko kondi toya. Abaisika barabu na bayandira tabiya. Ono kuruga bunga koraki. Ngachanga ngate pasta kete naro rogo ate kanisa ya ikuruko so praise ya inge stadium kamanyora mute pasta ngene nintagete ngwane na tebinaki kamote ga kinte to sabire bono iga kwa sababu na teta sabire bono iga echinse echu Ngende kunyo immediately arafu akamagontebi na kyokoro kungamate ya Maria tagantebi asinginchonde pisi tigamnya kasegete namba yesimyo che mwana Wono inere otebiro. Impasta igweto wairisire emepango nabwate natakansabire ngende na kwerusia omoyo erikegima Ngona bonya nawo konyete mwaje muri onu gwete ni gotori na Lydia Sovia ndete kwero muganoe onyo na Lydia Sovia no moteli ale tete arato muganoe ngakia kinete goje ande ndi ajite kobo moteli bona gotera matera yo monene igwaso muganoe oye ni tete tuchikonyoro bosemi ndi atigete binde paka gaji koba moteli mwete na ndete gotoera bona moteli runa oikira pasta and pasta moteli runa ya kora tigake nimbate umirubirinde ile nambo makonga kresimi ende mayo chiko sabira tigara tena bona kro pasta mote biboigo inki kirite gochibo si Sofi bona pasta kangairisha ate tan sabira dirikegima pasta kangairisha agante ganda nando chim agante yando chimambi mambi ngana moae nanda agante ninde nabagende ganda nando chimarago achimarago marago banko na kanyo nando chire town kumbe esteri ile antebeti ni kama Mungu alikuwa anataka hasira zangu sipungue ingira nese ngochi kwenda litu kulia mambi ya mambi komboli problem nere kama tabi mama arwalite sister yane onyori umwana nyumba mwana natakere skuru nyumba ngufunge mabwan kongere basi biashara tinkore tikimbwati no nege ntonkwa aba mama mbwati umanyete akamante inga twetete namate akino konyo basanja kiri biashara Kiara bono sabira kuli bono agani Aku nyora kusabira usata ara ko tega ini ngati cancel ini ama ko bowling ke problem kama tai bono esida ne chibe senta bwati na ndu mo bwan ko ngai maita ka bwata kantebi tigangu goskuru mwane encheni ayane na teto nyuri gonkonya angebe senta kiri biasa akarusi gosinyumba akarusi skari nyumba kagenda agantebi kabako gochang nyako gosabira akaboko nyagonsabira Okonya gonsabira okotinche tukotoreka kutoreka korokunga ngabono ntoreke ngande kanisa Muna sabera bado ningendreta nande kunya gosoka isiko no ndrete kweon ningendreta nande kunya koya lakini ndio kusabira te nkwa harusi te karanga kilwa takete kuita ko irobosi nkwa harusi te karanga ngachaka bana kwande kanisa nkwande kanisa every Sunday nkwande kanisa ya lakini nkonywa maru nama ya kwenda no kweoni oli no kweoni ande ne na inge asa asere siri kanisa na ingwa nge yasha na ande ekena gachire kanisa wakati mwingine na njite naenda nasibie kanisa bona na bongo anda na kibira sibiro biechanga namnyoka nacho gusibie kanisa ikomo monte yori koma ya Sofi na tindete gusena tumie tongo boki pasta kago cha ngote nene distance na motebi pasta dadi papa onte bimbia mono
nchira mataini ngendete ni gasi na chisugurika uciari tari gumutio kamarwa warari nero endera kunya usabira abago chobsia ngabangu sirike kanisa yu lakini ngeburukaniti ono se challenge acha kompera ekerna ruwe kanisa naenda Kisumu muntange date na mwanchete sana muntu yu angogeti emwanya ndere kanisa town stage akange namba isi myakandangire nkaruwe kanisa ritukuria Sunday mbwate buku kanda paka Kisumu asanjigete weka Kisumu gaiga nje akangira roche palini akangurire nsu nkaragera buya igaika bono nkaira na gocha asibone stage ya samiyete tugo chweka nyumba enyumba ya samiyete kambere tofauti kiraki yako muntu na mwanjete mnali nyumba ikambere tofauti wanda ithura bwatira butura ndasu mutimo komoko joto tena kwa ikire Kisumu kiaro majumuri guru ni nyumba ya bere tofauti naga naje kuma nyumba ya kia bete tofauti ende oendere kama de majumuri ya kono wete na twendete asumuru mugano ne tori na lidi sovia ende to era kabisa bono ando rangiri Kisumu no yorengo mwanjo ya sijinga kije karare gukora ibintu byate biburukanete ngo na tora sentu ndende ya katatu atotebina ingi aroje Kisumu abu ogenda utubwati asomoroberi oyibo mugano ne nyirana abagana utubwati asensemeri mitandao Facebook tanyora DCTV News Digital oiga sensema ya YouTube na boto tanyora DCTV News ogonya jinga kito tweet DCTV News kwenda karanga kia ogenda ko tumagotera se namba era se screen egura ngo na tora sentu ndende ya gatatu Yesu mwamba imara, Yesu imejificha kwenye mwamba, imejificha kwenye mwamba, mwamba imara, Yesu. Ebundi ngia nigiekorekana ritukulitanganie agwikase mirimo yao ne mashini iria gutumia gusobosera bwe mirimo yao nigo bokororekana magega yo gutumia kimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyo muchukisi nigo bakonya kimashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, eruta machine, chi battery, chi machine chogosonera chianga, welding machines, chi grinder, chi power saw, wood working machines, chi chef cutter, chi tinga, air compressors, submersive pumps, chi water pumps, chi generator, chi solar panel, chi engines, chi electronic hood and plane, nichinde chinyinge batarire aseduka yabo iri asebara ya Kisii Kisumu highway imeyomo chokisi asamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 naboigo mbabwate duka yende angenebingia Family Bank imeyomo chokisi bakeresimi ase namba enoti isano na ibere noti isano na isato ibere marakane gose enoti isano na kianda isano nemo inye isano na ibere isano na isato Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chokisi nige ukumanyobuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babwata mabaga asechikosi chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chiokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase bio
Box 81-40200 Kisii Gose oa Kisii miasi namba enoti isano na ibere yemo isatu mara kabere ibere yemo enoti isano Gose enoti isano na ibere yemo isano na ibere enoti mara kabere ibere isano na ibere isano nemo Gose enoti isano na ibere isano na ibere Kianda enoti isano nemo inye Kianda nabo kubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Nomajumuria keronere gutubwatia somoroberu omuganone kerodori na Lydia Sofia kendere gotoera linato teino ikira sensemo ya Kisumu kolinda ye rojerto na talenge maya kabisa tigana nato teina inkendo kieka roje karate abuna na mroje na abuna ikarore nyomba ni gatwarite botabauti boketanga to teina Sofi ngirikike kwa roje keromano kuigeta sensemo ya Kisumu ena bwate birengera byo kwenda singinto na mwanjete ngenda nchikora beroro no ni wiki nabo guri tikyanga ose twagambite mapema wanongo chikoika Kisumu abo utwikire twaragire tokwana nyumba ngachigoika kumbe muntu utamenyete Kisumu muntu uyo gachite ni kama ani erumu arenge ni kama ni rumu ambaye yakukua yako yani rumu yo abudu mashetani kiare kana gete rumu yiga amanyinga nyangete ebintu biroyo tofauti amabagi amanene ngasinyukwerewa mapagi ana yaki ngachikurigireri nande nchikurigeria bamurao kwana nabo bara era vital smart abamurabo atabachaba konya kubate intete mokore ibone room kasi dansa keso wana ngamanya kubuli style ya ukwana sauti ya ukwana mune yang affected ya buke kare ekarna chite mu muganga sauti ya rugukwana nero yankwanirite abukare wana kagere kanga affecting karangu muntu utakoba muya nkamanya kubata ngatetoro china chitembere wiki ngateba bono monenone aya na arabo nanyorire narwe kanisa bwate bukuma yeso ne ndorera mabe bukuma igere bagi ndorera mabe ro monene timbwate bese koirana yani na nkorera kiria onkorera borange bese kongira nimbakarari mpaka busongo Kisii lakini bonere kira kurangire akorangire tikebwanchani rende nkebwanchani twarangira nitinere Wano nche nabwate bakachianga na pangete nkomenye wiki. Wano ne kalende makumbu muntu ya itali onye tali ngo muganga igale ngo muntu gusasima kanse ya de gospel. Nali bano ne ikororo akaika ngateba no nko erusimo yakore kiria tegete lakini nchange chibese ngende. So akafanya Kenya alikuwa anataka. Akanga chibese kalina nkamungena tigangende natiko mwana bieka nchingirane pada yani na nasoka kurwari ganka kiria tata ngateo mone none ga nkiki ginsumbu kwandorekanire kalini gali nkairana bono nkigekogera naho bwato muntu ere dinja tangase tenga kuna muganga Masauri ukumanya bokongu bwao uri mwembe ga pa muda tukaimuka ni twensi sina mete mwembe ni landlord ngamute togende mpaka mu mugango windore na eri bono gore Kisumu maegake bone nakwira ni maega igintu kiarete nkamuobo kuringana ne sauti ari gukwana igari gukwana muno muntu uri mugango Oyo mwajetheri tanga ni member. Ono mugango ye na chieto agatangaza uko ireri bune siringi. Ngaireri bweta bunchiri. Nganyora sa kombwete randi ichirumu ichire sana. Erumwe yamo urusi bkoroto soime. Akabere orute chibese segetono gete. Agatatu ando egu amachiko muno goswaime. Abantu no barikira bamura. Akane oikororo oerese nki yako iroro imwembe ngakiyu oerese nki yako iro muchando kyute tokonyo arafu ya gatano ne yogo chikokorerwa operation rende ndonye na ibwete umuntu ari kontenga chibese chigosibu ngabanya biasara bese njigo tobwata na nje na atagete asabere nyoro umuntu anyome yara na arosire bono nitete nyoro umuntu tokoreki menya nyome ogo ikagari obako ngamachikeru mu yakane ya gatano kingo so mugango uri gantebe tibono mugango monyene erumu ye muno kosoa go chao gutambuka number 1 mia maiso to bas kugura maiso kwa bere kipofu
Number 2 obwati amasari tingogote umete ngasweru mweli kera naswa akama kubata kata umefika mama umekuja nisuruhishe shida yako kama tebi ndio na chironkonye shida yake kimbwate agantebi nimeona shida yako shida yako ni waume kuenda na wewe kukutumika kuwacha ngatebara na maina ntebi ninga netionkonye rindo ngelio akama gonte bano ni tagete ngosibi nchirende na maete ngabante bagusibiga mako na mako umaida akama gonte bi nataka utoe nguo ibono mwango yoko wote nataka utoe nguo nikuweke dawa yani ngosibi nelio kambuli nitoe nguo akama gonte mama umekuja hapa nisurise shida unaona hapo nje kuna raini unyamaze kimya ufanye vile nataka nkamyami bano mnantebeti akante mama toa nguo karusie subaho kabika kando mama toa nguo karusie skati kabika kando mama nimekuambia toa nguo karusie brown kabika kando karusionsi bono nkamanya kubata bono ande toa nguo karusionsi mama toa kila kitu kiko kwa mwili wako karusie binte bya lenge gachistand karusi chiringi chiaga karusi bya mako kabika kando tabe ke miate kanie bese onyoreri bunti ketari kina moiro redi akabike miate kanie bese nkarorare miate kanie atio kirimu ne to gosibiria abana bake kuba ikuiboiro mwana miate kanie yobu ngaibu yatio kiringa tae na bakari gosibigo kubare bosa edio gwete gomia meti mugango utangi agonsi tangi agonchwate miate kanie kurumaga kumbe kere miate kan koja abuni gomia meti igomia meti ngigweta ko bokoga mukangoria kamanya goika agaonchoka kuruhosia ebinta nkorete mugango akaika ebinta nkorete ni bingo sunyono gwatuka ebinta nkorete muganga akamanya kumbwata akamanya ku akangusurura chimbere akungusura chimbere akungusura agonte ingunsi byari gucaga agochuma birone ma agonte ingunsi byari nkirite kiri umubiro kendire muno yore mocheri kitena yakwenda onde kuri yo bwenda nda kuri wikana ari gukira umaete ngabwatanga kira kiri amagonte suna skiade wase ufira wase arangiri wase bintu bwa kurongo chaga bintu bya ruma kurongo umaite ngateba bano akante ukifungua macho hapa ndani utakuwa wasimu ama kipofu wano maite ngento na korete ngakira akante byo nko kusibisi kungapi 3 days 3 days yeye ngateba kansi omeyeto gosoko ena naroira nkwenda na narumwane na irana umaite aga sibiri tukeria kombekere miatikani oko ngonga chimbere kai iganga no burwari to kugwenigo ne ane bono kagonsibi rika ngubwatia mangana agonte binga chaka gusabanya sai ngoborio monene kengi kyandeta nabuge kariga akamanya gonsibi akakura kera akura ngabeka chianga mete ne bete chindoro timbege tianga chonse ngasoka nkebe chindo kingo soka ante beti ngane ya moyo okorigereri magega kwabere balimu na kwana nonde bwensi kwabere bade bali ebalimu nkarro muntu oyo stage ante bina bono oroche twanda ne landlord unkani tinkwana nonde unkani tindigere maya kwani tinkwani onde bwensi nkama gosoka kuru randi ime firi none landlord timokwanirete nganda firi paka mwana landlord kumnya kurma ga sofina kingo mate yaya yani tinje tikokwana kirete kiri tindigere magega nkamyo kankai gore nyomba nkai karansi kamote biga tumungina asinaenda nako katum ondwaliti ongere lyo liri chiba machi nitakonya gwesibeli nano tairingira nesikongapi nkabasoko mete nkamba ko bebali chiko iguri bati saga le gweta ndoro muntu uri chire kulingana nebinta nkorete mbyaringe bya one tinche tukwera na 3 days tirinsibi ngikyara nako tego the same muntu uri ari gukwana the same oyo kisumu arenge gukwa oyo bono wajete kwenda rende kurangitike bwanje kebwanja bono ikageranga kora ikagera bono nche kamuoboa
bono kuruga abo nondwete nkanya go challenge obu no bugima ngonya go challenge kunya go challenge obugima je gete paka egaika bono nkorangirwa no mwise kegete bono onjoy niri asaba tama etio sina ba byancho ina bona agontebi ide Sofia nchitande town maimoka abono mwana oyo okinire ngonya gukina mwana okinire ngonya gukina ochire school ngonya Mhm. gukina ari obeiro monene bona agontebi ide Sofia nchu nkwenda agontebi ogorie kibande ngobogorie kibande kumbu mwisiko oyo igabwate chibundu nero kubogorie chikoira abaibi bachikoibera abamura ambosongo bona abona mbosongo tole etokwenda sasta abituko town akanchuini nganje nkamanya ko babona umube bona nabongo konyora igonya kubwate kende keta usekaini buya na unganikire n'abasigari mbwata abasigari muno kongoserega no manya no bwate chibesa no gokoni ngokoni ebonto tena kwasoira mangana yo keoni kemobere nande bano gwekire kwasoira asa mangana yo bochambazi yo boibi boibi bono ngoko proki ngoko ibera na bongo koni muno rigo mugima bone gekeria umwisiko yo bana bagantumikire twenda twa bakobera rinde banda bachikuibera achite konte badanga no matai chintetere ngoirira abantu bari chintetere namasasa bono kamataina bye musiko no mumetenere randi ya mogose musiko no itwa metenere oyo jito ko join bano komenya nere erandi oyo tete ko join kwanza atete muibyo yo manyo masabanda asaba ibya bayiga atete muibyo yo manyo kiagerere na nyomire na nja atete nyom bono nchekera na chikwanda so mumuro yate gitanyome so mumuro yo ngaika atokurara igitanda gitabwati kende kino moibya ngo chiko bano ntigire nyumba na ikirenda omagani oyo okukwana kwana isiko eri tukolitangani oyo gosoka kumburinde kayogochi mete kumbe bakari kuboruka yogochi amete akageji wachaka kumana ante mambi mukonde se mabene sen ngo borinki nago sende kinacho omagani mbotuko inkirende kiawo umeta akanda akara sara ta jamani nandikawe chakanyana abusiro muchi kwabuso muchi nanyorite ngorere mire nene ebituma binganaiga bimuire ngore yumi bire namasabo ngo chikuchaka gusachi ngo chikuri uchirongo nkonyore mete menyi tokurarira kamuita kagoto ngo chikusachi guchinyaro bintoro chitibi no chire nini kai ngaira no mate ngarangir mamu abanga mate yumungina kyo mate bana babao dore bitume birengore mara flore bintabe gete ngo chigotubura motrogoro chipisto no chire abana mu mumuroyo mumuroyo bana nsiganire ntagite kwenda chikonyo wa ngateba yana arabo igo bana no ndweta abo muise koyo inche bana nkango mumuroyo asengenjo yebintere ngayandaka no arwete bono musiko yagante bono ninchu twa wantari siko chie town chinangiro mumuro lakini ere umuntu munyometa no umuibi kuruga abutoka ngaba bono ngabe proke bike nabongo che kichichige gandoro umuntu engeta maru muchirero chenge korendo rasatinde getende tabasigari oyo moto tarnere moro kinoga achikoretera and cruise bakumubwata chiri bakumura na ende station banganke koyo muntu gwate nyosore na kesi nkonyora kende nakora nkabe broke mbebo songo ngaikapaka ngo broki abaisike ba abaige misuru ya butuko muntu kabere murito ninche sini ankogote yaso munyagitari ali ngo broki andoru usienda broki oso munyagitari nerange kende ngo broki ange kende no munyagitari nera nkumuire na nerange kende bono sengencho ntete ko nachira aniga obwango ngachikorusi bono twara yankonya twara rusirinda abana akini naroyo omunsi nyete korusi oburto akanga ino mwana oyo gari miesi 6 kumbe miesi 8 omwana oyo chichwara nari konya chia ingo chia gero chichwara chia gero chinene ngo chimaete chia rengo musiko yagacha mwana islamete mwana wende yarwera we yanga ihana abeke yanga yane ochenchi ende rimna yaru ngamati yange mna yaba manyi ngairusirani mwana nyururi usirani
aisiba muno tagete kera murango atete kurusiba na mwana uyu nari mugete tugasiba tukaimo kitoire echo umwana uyu gataike echo anga gweta guchime aro monene twasibira umwana uyu ngo kuro mwana twasibire chichwara isatu echichine na chiagire wana ngo tarano umwana uyu epome yarenge na chirumu kurwanari echinde kurwanari wana gatiga atubuliti chware eyo na ni usiku wa manane saa 6 saa 7 so ibono ndake tubwatira bekera biro bitu bere mugano tunyuire wike weekend uchigo tutere na bono mwachakire gweta ne chwareye ngikiabete no mwana okwete ore mekyara kwa tutebire kustoka chagete buna ngwa ngutosomedi kaire ugaswa mangana yokeoni kimubere kwajire Kisumu kwanyore bikone kwajira so muganga kwanyore nande bikone wanande kwasoira sense moyo boibi nande gokonya abasubati barimo akora nabora bubonjori bwokeoni kurusia marito nganina atoitwende weekend ndi tukuru mugano yekiaro mwanju muri yo tumanyana Sophie otwera siro mugano atutuja kumanyana india chete gotige binte bya gatolika bono akare kumurandirio monene wethera amatera igo to murane weekend kato yikomera na so muroberio bo muganone nyoro yokoretero muroberio yo Brighton Makori Mwamba imara, iye Yesu, mwamba